Aallarteqqippugut aasiit, ullumikkut Katrinamik piareersarneruvugut. Tassa Katrina immaqa qasungujulereerpoq uani pitsaaniarsarigaarami. Kisianni isumaqarpunga uaguinnassasugut, tassa aallakaatitassiagatta taanna kinaassuserput. Ullumikkut Adam Ivanimik takutitassavarput. Adam Ivan, qilanaassaasi. Qangami taama Adam Ivan immaqa pissanganartiginnera. Ha? Hej. Allaat illit torragilerlugu, ha? Ja, ja. Ja, ja. Torragiuaannarnikuuara. Tassami ila eqqarsarlunga ila isiginnaartut imaanniassagut. Kauaam taama eqqarsarlunga. Makaageruttorlu immaqa torragilissavara ullumi. Isiginnaartut sinnerlugit ilinnut saaffiginnittunga. Ajunngilaq. Taava illit tullia immaqa ilinnut tulluarnerulaartoq. Suna? Nå, ja, ja. Naatsoq isiginnaagassarput aamma torralaartorujussuuvoq. Ullumikkut allanalaarami. Naatsoq takisooq. Ja, Naatsoq takisooq. Filmiaraq. Tamoqsina. Filmiaraq, filmiaraq. Nå, angaju. Adam Ivan takusagut. Adam Ivan takussavarput, Adam Ivan takorutsigu aamma aana allagarsiivinnguarput takusinnaasaq immersimavoq. Mersippa. Atuagassavarput, atuagassagut katillugit pingasuupput. Kisianni Adam Ivan takoqqaalaartigu. Ila. Ilumut pissanganaq, maamornersuaq. Ii, kinaavamita. Maamo. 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 Katri maamorniukuil. Saasuniuna. Takulaartigu. Aamma. Ertikkuminaq. Aajuna maamorneq. Maamorneq. Ersigisaqanngilaa massakkut. Naqqataaqqani! When I survey the wondrous cross on which the Prince of Glory died, my richest gain I count but loss, and pour contempt on all my Prospera vento, venite rantire, rantiro, rantiro. Suu. Kalattoornermi ilinnianngitsoornikuugama. Ilumoorpunga. Ajoqaaq. Taamatuususi ila. Kisianni. Taanna nalunngilakka. Immaqa ilinniartariaqarput taava. Illit takutitseqqaartinnat akuersinavianngilagut. Ullut arlaanni ilai una igalaaminersuasorissaaq. Allagarsiassaqarnissaq takulaartigu. Allagarsiassaqarami. Assitaqarpoq massakkut assitaa takutilaassavarput grafikkinngorlugu imaalistuu. Taava atuassaanga. Naatsuarsuuvoq taamaattumik tusarnaarluaqqissaaritsi. Haluukkut Senior Wow Wow aallakaatitsigaangassi nuannertaqaasi. Assut Adam Ivani pissanganartaqaaq. Kipinnartaqaaq Qillannguaq 88 Hinnarik Tasiilaq. Hej. Hinnarik Tasiilaminngaanneersoq. Taamak allappoq. Qanoq maqaasisara Qillannguaq 88? Ja. Aamma maqaasinartarami. Utullatorla. Maqaasinartarami ila. Aamma oqaluttarneri aaqqikkiartuaarput. Kina? Eqqaamaakka aallarteqqaarput. Maqaanartaqaaq. Det er fint. Piareerpa? Assitaatiussavara. Ja, altid. Takkaas susoqartuarni assimi. Nå, assitaat takutiutigalugu atualaariaruk. Piareerpit? Ja. Haluukkut Senior Wow Wow. Ulloq pingasunngorneq qilanaarluni aallakaatissammat Senior Wow Wow ullaakkorsiutsinnik angisoorsuarmik kuisoorpoq. Qatanngutiga qilanaarniarluni kuisoorpoq. Taama angitigisumik kuisoormat tissinaqaaq. Adam Ivan nuannertaraluarpoq ilaanni pikkunartaqaaq. Allattaq Hinnarik Olsen Tasiilaq. Kakkaak Tasiilarmiut allaqattaarput. Tasiilarmiut Hinnarimik ateqarrattut. Aa, ila, maluginialerpara. Maluginialerpiuk? Ja. Atagu immaqa qilanaaginnarniarpunga ila aatsaannguaq Adam Ivan ingasannermut. Ja. Soorlu. Ja. Asiluunniit ja, takoqqissinnaavarsi una aallakaatitaq. YouTubemi iseriarlusi. Senior Wow Wow uterussiuk tassa ullumikkut ulloq. Aprilip aqqarngat. Tullia takusassarput. Ja. Massakkut soorlu maani politikkilerineq ajoraluarpoq ila. Kisianni massakkut qineqqusaartoqarami. Taava eqqarsarluta arlaannik immikkuulaartumik sanalaarta. Politikkerineq ajoraluarluta kisianni politikkingaalaarluta ila. Tusaaviuquluartuma. Nej. Katrina, aperissavakkit. Ja. Napparsimaveqarneq, peqqinnissaqarneq immaqaluunniit mittarfissuit. Minutsit ataaseq aallartippoq. Nå, ilanngutassiaq takulaartigu. Up. Abel Ajustusen ulluni makkunani Inatsisartunut qineqqusaaleruttorpoq. Abelip partiiqataasa tassa qaannat partiiat piumaffigisimavaat sassarnissamut pikkorissaasartumut ornigutilaqqullugu. Inatsisartunummi qinersinissaq qanillivoq, atagu Abeli sassarnissamut pikkorissartoq malinnaavigillatsialaariartigu. Massakkut utaqqivaat taanna qineqqusaarniarluni takkuttussaasoq. Sungiusartussaakku. Aa, anaanaata Miuna Pia. Sungiusarpatut tuttaqaruma. Usiuffaana taamaalissanngitsukkulu. Piffissaqanngilanga massakkut, tusaqqikkumaarpugut. Bye. Bye. Ja? Hej. Illimma? Aapil. Aapil. Iseriarlutit. Aapil. Aapil. Kinisut? Justusen. Justusen. Aapil tassa illit, Aapil Justusen. Aapil tassa illit partiit siulittaasuaninngaanniit maangaqqunneqarputit qineqqusaaleravit pikkorissassallutit. Imminut taanna ujartorpiuk imaluunniit? Sassartaqattaartussaagama. Taava oqaramik partiiqatikka. Immaqa pikkorissalaarummik iluaqutaassasoq. Immaqa taava massakkut soorlu takutissinnaavat qanoq isillutit qineqqusaassanerlutit. Maamaassillutit. Nikorfallutit qineqqusaartussaagakkussi. Unilaa, unilaa. Itsisumik anersaartoqqaalaaruk. Aapil taamaavinnavittarpit? Nalusaq oqaloqatigileraangat taamaannerusarpunga. Kisianni soorlu ulluinnarni qassisimanerusarpunga. Kisianni nalunngilara oqariartuuteqarama aamma anngukkusukkakkit. Aap, yes. Nå, itsisumik anersaartoqarlutit. Aapil, eqqarsaannassuutit anaanagalunga. Anaanat ittoorinavianngilat. Ilumoorpa? Ja, tassa ilumoorsinnaavoq. Aap, anaanap ittoorinavianngilat. Aallartiinnarmat qineqqusaarputimigooq haalisaavaniipputit, eqqarsaannassaatit, inuit tamarmik takusatit tassa ilaquttat. Toqqissimaffitit. Asasakka qinersisartut. Aapil, Aapil, Aapil. Taava nipeqarlutit oqaluttarpit? Tassami aalajangersimarpalunnerusinnaavunga. Misililaaruk. Asasakka. Qinersisartut. Assersuutigalugu. Imminut tatigerpalunngilat imaalereersoq ingerla. Asasakka, tatigerpalunngilaq. Misililaaruk. Misileqqilaaruk. Ukioq manna. Naa, nipippissanngorpaluppoq. Takorluussavat ilaquttat saavaniillutit, oqalulerlutit, imminut tatigerpalillutit, imminut aalajangersimarpasillutit. Qineqqusaarpunga ukioq manna Inatsisartunut toqqammavigalugit inuit Naa. Takorloorsinnaaviuk Obamakkut, Donald Trumpikkut præsidentinngorniarami taama oqaluttut? Illit qinissagaluarpit? Nammineerlutit. Isumassarsitikkunarparma. Soorlu qinerneqarnavianngilatit imminut tatigerpasinngikkuit. Nipit aalajangersimasoq imannalluunniit oqalussinnaavutit. Illit tassa qinersisartut qinertussaavaat tatigisinnaasartik. Takorluulaarsiuk nunarput Unila, unila, unila. Torrak, ingerlalluartorujussuutit kisianni isikkit allaannamik anaanamik oorimeertoq. Itigalersoq. Takorluulaarsiuk nunarput pisoorsuanngorsimasoq. Takorluulaarsiuk inuit tamatta inuiaqatigiit Aapit unila. Torrak, siumut ingerlapalluttorujussuutit. Kisianni isikkit suli allaannamik anaanamik oorimeertoq. Oorimiinngilatit. Tatigerpasissaat isikkit. Nunarput pisoorsuuvoq kisianni inoqarpoq aamma ikiortarialinnik. Taakkua, Aapit, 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 aapit. Illit takunikuuiuk Naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiarmat assaasajuttut? Imminut tatsiorpasinnginneruvoq taanna. Arlaatigut nillialaarit anisillugu. Misiligu. Anisillugu, ittoornerit, kamannerit, kimuugaluarnersumik pissanganerit, anisillugu. Qanoq soorlu. Iluamik taama pissangatigalutit. Nilliarusuunngilanga. Naluara qanga kingullermik nillianerlunga. Nillialaarit. Nillianerunga. Nå, kisianni Aapili. Yes, torrak. Iluallappit? Ila iluallalaarputit. Soorlumi. Aa, eqqaamallugu, qineqqusaassaguit imminut tatsiorpasillutit sajuunnak nipit aalajangersimasoq pissangarpasinngitsoq. Isitit anaanamik oorimeerpasinngitsut. Itigarpasinngitsut. Imminut tatsiorpasillutit. Tuuluartoq tulluartorujussuusoq ila. Ila. Taamannak. Itsimanassartaqartoq misileqqiuk. Ukiut pingasut qaangiuppata 2021-nngussaaq. Tamannalu isumaqarpoq nunatsinni Nuuk. Aapili ukiuni 300-uni. Aapili utoqqatsippunga. Utoqqatsinngilanga kisianni. Qineqqusaartut takusarpigit pisoqattaartut? Imaluunniit oqalliffimmi partiit arlaat Inatsisartut pisuttut? Uninngallutik. Naggataaq misiliuk. Imaattuli iluatsiliippat? Iluatsiliippat? Aap. Qa. Inuit ikiortariallit tusaaneqarnerusariaqarput. Kikkut taakkununnga aqqutissivisuuppat? Uaguuvoq kalaallit qinersisartut ikiorlugit. Kikkulluunniit qinersisinnaasariaqarput. Pisussinnaanngikkuit, oqalussinnaanngikkuit, isigisaqarsinnaanngikkuilluunniit isummersinnaanerit tamatta tusaasariaqarparput. Malugalugulu piviusunngortittariaqarparput. Nunarput ukiuni qaangiutilersuni siuariartortoq suli Yes. Torrak, qanoq misigisimavit? Qinissagaluarpinga. Siuariartortorujussuuvoq naamik suli. Kisianni siuariartortorujussuuvutit. Tullissaanumut takkuteqqileruit ullut marluk qaangiuppata. E-maileqarpit? Ja, ja, soorunami, ja. Taanna piniarakku. E-mail pisinnaavara? Ja. Ja, qanoq? E-mailerivara Aju69. Aju soorlu Abel Justussen siulliit. Aju69 aajusaq hotmail.com. Aap, e-mailerfigiumaarpakkit nassiullugu suna imminut tatsigilernissamut tunngatillugu arlaat imminut ikiorsiissutit tunngatillugu. Taakku nassiukkumaarpakka, taava ullut marluk qaangiuppata takkuteqqissaatit, taakku atuareersimallugit. Taava qularinngilara qineqqusaaleruit sassarluarsinnaajumaarlutit. Aamma takorloorpara aamma qaqqami nilliajartulaarsinnaalluni. Ila. Torrak. Ajunngilaq. Ullut marluk qaangiuppata takussavat. Ila. Ja. Bye. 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 Isarussakka. Aap. Aterpatit. Bye. Imaallaat ilikkagaqalaarpit? Ilaa soorlu tulluarsuarpunga soorlu trænerissallunga. Uanga ilinnukarnavianngikkaluarpunga ilumuussagaluaruma. Soo. Tassa ilumoorpunga, naluara, uanga taamatut pikkorissorneqarusunngilanga. Kisianni ilaa asuleerat. Kisianni pikkorissagaluarputit. Aa, Ole. Ole. Kingulleq atuagassaq atuassavara. Aallakaatitsinni aamma naallualaarniassaaq. Naallualaarniassaaq. Takuarnarparsi. Aap. Aap. Piareerpunga. Hej. Yo. Wow, wow. Uanga ateqarpunga Ferdinand. Marlunnik ukioqartunga anaanama allassuppaanga. Isiginnaarlusi nuannarisarpara, ersinartortaa pissangagisarpara. Sisimiuni Arctic Circus-ertuniikkavit assiliseqatigerusutsigalutit angajut takugaangakkit taasarpakkit. Yo, wow, wow. Nuannaajutigalunga. Inussiarnertumik isiginnaartartoq Ferdinand Berthelsen Olsvig. Hej. Marlunnik ukiulik? Marlunnik ukiulik anaananilu isumaqatigiissimagami anaanaata allassussagaa. Nå. Ilaluunniit. Imaallaat paasisara marlunnik ukiulinik aamma isiginnaarneqartartoq. Aallakaatitasi. Ja, ja. Inussiarnertumik Ferdinandip anaanaa. Ferdinandip allattaa. Ja. Anaanaa. Yes. Anaanaa. Anaanaava, anaanaa, illit sorleq? Anaanaa. Aap, torrak. Torrak, taamaalilluni pingasunngornermi aallakaatitsineq taamatut naavoq, ajunngilluinnaqqissaartumik kukkunngingajak, imaluunniit malugineqanngilaq kukkuniva, qanorlumi kukkuneqartigaagut. Ajunngilaq. Nå, kisianni ila, sapaatip akunneri tulliani uteqqikkumaarpugut allanik aamma aallakaatitassaqarluta. Eqqaamallugulu, wow, wow, aajusaq, knr.gl e-mailerfigisinnaavakka allanniaritsi. Aamma ilissi inuusuttut. Inuusuttut. Inuusunnerulaat allattarniaritsi. Meeraq. Isiginnaarneqarneq ajorsimavoq. Nå, ajunngilaq. Nå, sapaatip akunneri tulliani takuss'. Takuss'.